Okay, Leit. Die Waffen kommen. Sag emol. Da regnet's ganz munter. Einen Schirm hab ich eh net dabei. Ja, pass auf, ihr da. Kennt ihr dich aus? Schaut nix aus. Pass auf, ich stell mich mal unter. Wie schaut's mit den Zielen aus? Nehmen Sie Kontakt mit Sam Gladstone auf. Benutzen Sie dazu die Sprechanlage an der Eingangstür. Ja, pass auf, Eingangstür. Wahrscheinlich da drüben. Ich glaub, da waren wir schon mal. Im ersten Teil. Hallihallo, ich bin's. Der Mullins. Sorry, we're closed. Ja, zu. Der blöd. I'm just looking for a copy of Days of Fire. Sorry, it's out of print. I was told I could special order it. I think I can help you. Ja, Mann. Und dann sind wir wieder in dem Buchshop vom Sam. Sam, it's good to see you. Taylor. It's good to see you too, John. Hey, Taylor, die is auch da. Follow me. We've got work to do. Taylor tells me your mission was a success. Der letzte der Hippies. The two of you managed to take out the virus on the Seaward Star. Zwischen Wahrheit und Fiction. Well done. Du, sag mal, Taylor, ha? Möchtest mich du befummeln? Ja, pass auf. Da haben wir nix, oder? Nix von Interesse? Hey, treibt der da hinten? Thanks. Was touch and go for a while. What's with all the extra security around here? The shop's armory in Santa Monica was taken out recently. I thought you'd heard about it. Well, in my defense, I've been kind of busy. So you have. Ja, Mann, ich hab viel um die Ohren. Vor allem Blei. So, jetzt zockt er da seine Spielereien, gell? Der gute Mo. Was haben wir da hinten? Also, da baut er noch aus. Da hat er seinen Atombunker, der gute Mo. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Also, ist aber schlecht, oder? Mit Abstand. Geh du her. Nicht, dass mir vollrotzen. Full investigation is still pending. Our agents still aren't sure what happened. In the meantime, we can't be too careful. Vergara seemed to know a great deal about the shop. And about me. I don't really see how he got so much information. Could the two incidents be connected? You suspect an inside job, John? A mole? It's just a hunch I have. But it could be. Sounds like something for internal affairs. Ja, Freunde, mir ist alles schleierhaft. I'll get them to look into it right away. Good idea. As you said, we can't be too careful. Our research department is trying to make sense of this whole mess with Prometheus, Vergara, and the Seaward Star. The top brass really wants to take out this Prometheus group immediately. Based on what we've seen so far, they're extremely dangerous. Sam and I have been coordinating with research and our field agents on this one, John. I think we may have something. We discovered that Manuel Vergara has ties to this man, Alexei Nashrad. Nashrad is ex-KGB, John. Extremely dangerous. This is the only photo we have of him on file. I've seen him before. He was at Vergara's mansion in Colombia. He got into a limo and left the compound just as we arrived. We also have the lab report from Pureza. We've entered the lab's finding with the keyword Romulus in the FBI's Carnivore database. Intensive research brought back mostly Roman mythological references, most notably Prometheus. But something in the search didn't fit. We've determined that Romulus is indeed the code name for the mutagen used on Pureza. When we cross-referenced Romulus and Prometheus, we started getting references to something called the Gemini virus. Our agents ran a trace and discovered that this so-called Gemini virus is actually a two-part strain, composed of Romulus and another unknown element, Remus. Yeah, we're speculating that Remus is a sister virus, but we have no idea what it does. I don't like the sound of that. Our research hit was at a dead end when the Carnivore taps turned up an email that mentioned Prometheus and, more importantly, Remus. According to the email, Remus is currently in development in Hong Kong. We've even got an address. Who sent the email? Someone with the net name Deviant One. That's all we know. Whoever Deviant One is, they've successfully masked their identity from the Carnivore program and the FBI. The identity trace failed. So how do we know this Deviant One guy is legit? We don't. Unfortunately, it's the only lead we have. Good point. When do we leave? You're on your own on this one, John. I'm going to stay here and help Sam find out more about Romulus and Deviant One. I'm also going to see if we can find out how Alexei Nashrad fits into the picture. We've arranged transportation for you to Hong Kong. Everything's set to go. I'll let you know if we find anything. I'll do the same. Be careful, John. You too. Ja, pass auf. Meine Ausrüstung für Hongkong. Empfohlenes Inventar. Ja, pass auf. Des wird mir empfohlen. Was hammer do? Granatenwerfer. Da hätt ich aber lieber einen Revolver. Granaten. Brauchen wir die, ha? Ich hätt ja ganz gern lieber meine Flinte. Die is mir lieber. 呢度有啲唔妥當噃。 Some transportation. I think I need to have a word with my travel agent. Okay, Leit. Da haben se mir jetzt per Paket geschickt, schön. Praktisch. Dabei kannst du anstecken. Pass auf, was sagt er dann? Informationen über das Remus-Virus. Fliehen Sie von der Dschunke. Ja gut, wir fliehen. Mit der Flinte im Anschlag. Na, Freunde, wie schaut denn aus da drin? So, sie sind fort. Das war der nächste Knabe. Ohne Bein. Geh doch, ha? Chillig, gell? Der Gmane kann sich einfach aus dem Staub machen. Wer spricht hier? Hoppala, da hat mir hingehaut. Ja, mit die Rauchgranaten. So, er hat seine Pfoten verloren. Warum, weiß keiner. Wer? Depp von oben. Au. Der blöd. Der Typ mit den Granaten. Das bereut er noch. Wenn ich ihn erwisch. Wahnsinniger. Da war hurtig. Ja, Mann, Autobahn. Bin etwas in Eile. Wo schmeißt einer? Ja, pass auf. Jetzt bin ich zumindest schon mal an Land, gell? Wie schaut denn aus? Verschaffen Sie sich Zugang zu den oberen Docks. Die oberen Docks. Wo sind denn die? Do geht's aussi. Do hinter, oder wie? Wart emol, ich frag mich durch. Also, kann er do oben. So, wo sind sie? Ja, Mann, stell dich vor. Was hat denn der gehabt? Der hat doch, wo ist sein Freund? Was sagt er denn? Die abgehaut. Er hat die Flucht ergriffen. So, do is nix. Do geht's oi. Mit oi. Do is er. Medikit. Wer? Sag emol. Granaten von oben. Was meint nix gut. Ja, was? Oh. Ich hab ihn schon erblickt. Den Lümmel. Man sieht doch nix mehr. Scheiße, die Sniper krieg ich nicht. Die liegt do ummert. Ich bleib emol bei der Uzi. So, ich sag mol, ich muss do in die, ha? Mann, ich kann besser sein. Oh. Da sind zumindest Gegner. Ja, ja. Der Sonnenbrenn. Ja, ich mag behaupten, die Buben schießen scharf. In China. Hoppala. Der Salto rückwärts. Kleine Showanlage. Aha, pass auf, da mein Medikit. Eine passende Weste war mir lieber. So was sucht man ständig. Da geht's uffi. Oder da hinten. Was haben wir denn da? Obst und Gemüse. Schaut aus wie ein Klamottengeschäft. Mit der Westen. Schnauze, Bruder. Schnauze. Dann diskutier mich nicht, du. Scheiße. Genau aufs Hirn geschossen. Der könnte. So, wo kommt der her? Eine magische Erscheinung. Scheiße. Meine Gesundheit ruiniert. War der so schnell? Ja. Scheiße, schun dummert. Ja, pass auf. Die Deppen sin von rechts kummen. Wo hockt er dann? Gehn mer so locker. Kein Schwein mehr. Er sitzt da hinten. Den mal holen. Aber sein Bruder. Der liegt da umenanner. Wart einmal, der Sniper. Dieser Ausgeier. Ich glaub, da müssen wir abspeichern. Ja. Das war der Kai aus der Kiste. Pass auf, die Muni nehmen wir mit. Da hat man Medikits. Hey. Bleib mir da. Aber zumindest hab ich wieder eine Weste. Also, mir glaubt das. Die sind ja wie die Heuschrecken. So, er liegt da hinten. Haxenlos. Schnauze, du Rindviech. So, ja. Eine Selbstmordattentäterin. So, jetzt tanzen schon die Puppen an. Jetzt tanzt nimmer. Das ist hier noch gehaut. Pass auf, mach ich das. Was mit dem da? Was mit der Nummer? Die Nummer mit dem Facelifting. Hilft meistens. Wobei, da drin. Auf engstem Raum musst du mit der Flinten wischen. Freunde, bin drin. Und sie liegen. Pass auf, ein Westteil. Das Medikit lass ich liegen. Weil brauch ich noch. Au.